mu Burundi baherutse gushyira umugambi mushasha wo kurwanya abarya biturire. Je nitwa Patrick Waso dimenshi mako radio BBC. Yego. Wa papa. Nefise utwazo tubiri muri gatoyi. Mu Burundi baherutse gushyira umugambi mukuru w'igihugu yerekeye kurwanya kurya ibiturire n'abakaboko. Ariko muri kahise turazi yuko hari amafaranga yanyurujwe mu gihugu tutamenye aho vyahereye, notamment exemple notanga yerekeye son excellence monsieur le président yatanze ku rugomero rwa Mpanda 54 miliyari yose yaranyitse tutamenye aho vyahereye, kandi son excellence yavuze yuko mu ndwi zibiri abarundi zo kumenyeshwa amafaranga yagiye mu mugambwe CNDD-FDD bivuga kwiki. Ikindi kibazo bagenda bibarize muri kwivura imyaka igirire gitanu turi mwikena ry'igitoro. Buri umutegetsi wese aravuga ati ndagifashe mu bintu ikikemuke bumara kabiri tugasubira mu ryakena ry'igitoro. Ubu naho n'ifumbire vyasubiriye umugambwe CNDD-FDD bivuga kwiki. Akabazo kanyagambare nereze ko icerekeye imigenderanire y'u Burundi n'andi makungu kari CNDD-FDD riri ku butegetsi nga hafi yacu Uvira yarafashwe na M23 no ku marembo ya Bujumbura. Mwebwe umubano hagati y'u Burundi n'ibindi bihugu cyane cyane kubona Uvira yarafashwe na M23 muvuga kwiki CNDD-FDD ifise imigenderanire n'ibindi bihugu. Murakoze. Murakoze. Yitwa Ntibarikure Mathias, nkorera insamirizi Ejo Heza FM n'ikinyamakuru Ejo Heza News. Ntibarikure Mathias. Ikibazo c'ifumbire ngomba ndakigaruke ko nubwo mwari mwacishuye kuko nibaza yuko hagikenewe umuco haba mu bushikiranganje bw'ihiga ca leta baragize ico bakivuga ko muri fumbi barisiguye, mwebwe mwaheje kuvuga muti kijya kibazo nico muri leta. Ariko bavuze bati ifumbire yarasabwe ariko kandi hararenze ko n'iyindi, bavuze ko bongeye ko ama pourcentage yaje yongera ko n'amafaranga. None vyogenda gute kugira ngo hongerwe ko ifumbire kandi niyo yongerwa ko itariko iraboneka neza? Ahantu nibaze yuko hagikenewe umuco. Kibazo kindi nagire mbaze mugenzi wanje heje kugikoza ko uyu ari imbere yanje. Mwavuze ko akarere kari mu bivumbusi mbere bigaheza bigakora ku Burundi na cyane cyane ku migenderanire haba uruja n'uruza rw'abantu cyangwa ibidandazwa. Nkuko yaraheje kubivuga aha hepfo ku rubibe rwa Gatumba Kabimvira ndetse no kuzindi mbibe harahungabanye uruja n'uruza. Mbega bajya abantu bari hajya mwebwe mu bita bande? Abakongomani canke nabo mu kindi gihugu bajya bahungabanje hajya ku mupaka wa Gatumba bituma uruja n'uruza rutamera neza. Mbega hamwe boguma hajya muriteguye kuvugana nabo kugira ngo ujye mupaka ubandanye ukora neza uko wari usanzwe ukora? Murakoze cyane reko ngara ko kandi mugabo kubitare kuwe ntacu rekinejeje. Murakoze cyane ko mu nyonge y'ijambo. Kuva hafashwe hatanguye manda iyi turimo harakuweho inzego zimwe zagwanya ibiturire, brigade igwanya ibiturire na cour anti-corruption. Mbere na ministère ya bonne gouvernance iravuga yuko muvyifatiye mu ntoki. Mbega kuva mu bifashe mu ntoki ni hehe igiturire cariwe gose ni mbere canke n'ubu? Murakoze. Ijambo nitwa Ivan Akimana, abantu n'umunyamakuru ikiriho. Baje kubifuriza umwaka mushasha ndetse n'abagumyanga bose bari mu gihugu ndetse no mu bindi bihugu. Kibazo canje mu mbono kazoza 2040 2060 mu mapiriye atano harimo ntitubona ahantu harimo ibijanye cyo twovuga
ubuhinga mvabwenge, ibyo twavuga intelligence artificielle. Uno munsi tubona yuko ibihugu biri ku murindi munini cyane. Tuko turaraba muri Amerika, muri Aziya, turabona ibihugu biri ku murindi munini cyane, kandi ejo tuzokwira tukuva dusanga muri iyo mbonoka zoza batabishize, ugasanga biriko biratugora nigo guhamvya ivyo bindi bihugu. Mu gihe iyo tuvuze intelligence artificielle benshi babona ChatGPT, mugabo sijya gusa rero n'ibindi. Hari igikorwa turiko turakora sanzwe dongo ya Association des jeunes burundaises pour Association des jeunes burundaises pour l'innovation et la promotion de l'intelligence artificielle. Twariko turasesangura turagusanga mu mbonoka zoza ko byose tubiraba, turiko turaraba twerekeza aho hantu, twasanze bitari kubiraboneka neza. Ejo bikatuma ejo bishobora kuzotuma dushobora kuba frene mu gihugu cyacu, mu gihe ico kindi gisata tutariko turagikoreramo cyane mu gihe ivyo bindi bihugu biko biragira. Irevre ntibiri muri nitwovuga ngo ni simple technologie, mugabo tuyibona mu enjeu de société, tubona mu gouvernance, tukabona mu souveraineté nationale. None hamwe ejo umugambi uri ku butegetsi musanzwe murongoye igihugu, hamwe ico gisata nitwasanga turiko twitaho amavuka gusa, two turabona ibindi bihugu biko biratera imbere, za Tanzania, u Rwanda, muri Maroc n'ibindi bihugu byose. Mbona ko ejo zokwino tuba dusanga u Burundi kumbure kubera usanga hariho kwibagira ico gisata kiri muri vya technology ikomeye cyane. Ejo tuzokwino tuva turiko turasigara inyuma. Mbega mu mugambwe muko mutegekanye iki kugira ico kindi gisata kiboneka kumenga ni technology iri ku muvuduko munini? Aho naho turavuga tuvuze ico mu guheraheza turavuga ibijyanye na ecosystem. Harimo muri ecosystem ya intelligence artificielle harimo ama infrastructure numérique, harimo ama compétences, harimo kandi nico twavuga mu guheraheza ico wakijanye hamwe n'amanuze hamwe n'amafinancement zoza muri ico gice. Rero mu guheraheza nk'umugambi uri ku butegetsi mufise imbono ari mwebwe kandi muriko muratwara igihugu gushika muri iyo myaka yose. Twashaka tubasabe ejo canke hirya ejo mudukundire nk'abavyeyi, muturuke muri ivyo bihugu biriko biratera imbere. Tubazi ko umugambi wanyu ufitaniye imigenderanire myiza n'iyindi migambwe iri muri ico gihugu. Tuje kurahura ubwenge, tuje kugira urugendo shure kugira natwe mu gwaruka ejo tuzoshobore guherekeza iyo mbonoka zoza turugwaruka, ko turazi ko benshi muri bo bashobora kutazohashika kubera bakuze. Ugwaruka ikibazo cya kabiri, ugwaruka rwakoze muri rusansuma nkuru y'abenegihugu, uburaro, uburimyi n'ubworozi, biheruka kuba mu kwezi kwa Myandagaro muri 2024. Bakoze iminsi irenga kuyo yari iri mu masezerano, harenze iminsi 6. Gushika no munsi aciye imyaka 2, turi muri 2026. Mbega ubwo gwaruka ko bari batoye ugwaruka rushika 15,000. Mbega mu mugambi uri ku butegetsi ico kibazo nico cyariko kiri ico kibazo cyarabwa cyane n'umushikiranganje wa mbere, ibintu by'umushikiranganje wa mbere. Mbega gushika no munsi gwaruka rwakoze iyo rusansuma iyo minsi 6, barindiriye ko mushobora kuyiba hembera nk'umugambi uri ku butegetsi bitanga intumbero. Mbega muri budget canke ko mukorana neza n'abajejwe ayo mafaranga bayitege ko azoyaronka, mbe nibayaronka azoyaronka ryari? Haraciye ikibazo cya nyuma, haraciye imyaka 25 umugambi uri ku butegetsi CNDD-FDD, umugambi mwiza cyane. Uno munsi muri 25 ans la loi sur la sponsoring n'ubu ntiratogwa. Turi mu gihugu aho twashoboye kugirirwa iteka abategetsi 5 bo mu gihugu bose, neza ko turi Burundi gusa bashoboye kuba batwara imigwi. Turavuga kuri sogokuru wacu Petero Nkurunziza yatwaye umugwi wa Message Ngozi. Turavuga mwebwe nyene iteka mwaratwaye FFP, muraja muri Sena n'umunsi muri muramutsomabanga mu mugambi akomeye. Turavuga Edouard Nduwimana ico gihe yari umuhuza, yatwara Kayanza United. Turavuga Joseph Butore yatwaye Bumamuru ico gihe yari cegera. Abo sara bari bakomeye ico gihe. Uwanyuma yari Gasosi Dimu yatwaye Interstar. Abategetsi 5 bakomeye mu ntwaro ya CNDD-FDD. Gushika no byo tegeko la loi sur la sponsoring litaraja habone. Mbega twizere ko mu gutsinda mu matora 96% ejo tuzongera hafi imyaka 30 iryo tegeko litaraja habona. Mbwe mwavuze yuko na sport ari imwe mu vyotuma uno munsi dushobora kuzana no kwinjiza amahera y'agaciro. Murakoze.
murakoze cyane n'iteka nitwa Negusenga Lieve mu kinyamakuru Eris News hama nanje ndafise akabazo gasa nako yaraje gushikiriza mugabo ndakagorora mu yindi ntumbero kandi ndanyarutsa ni kuri iki kijanye n'ubuhinga bwa none les nouvelles techniques d'information et de la communication mu Burundi pour être concret turamaranye imyaka itari mike ikibazo ca connection internet ico gisata ni kimwe mu bisata bijana cane n'ubutunzi bw'igihugu ngaha mpeje kuvuga yuko ivy'amarezo sosiyo mwavuyemwo ariko nkuko ndabivuze murumva ko igisata gikomeye nashaka kubaza mufatanije n'ivyo kumbure uyaraje gushikiriza politike y'umugambo CNDD-FDD mu bijanye n'ico gisata c'ubuhinga bwa none imeze gute twokwizera ko mu rurajwe ishinga n'ikibazo ca connection internet dufise ikibazo kigira kabiri ni ku byo mwavuze bijanye no guha akaryo abarundi bipfuza kurwanira igihugu biciye muri ca gisirikare FRAD ngaha mwavuze yuko hari bimaze gutangura gukorwa nubwo amafoto ataraje habona aha nashaka gusaba umuco mbega vyatanguye ryari vyatanguye gute biriko bibera he ko umukuru w'igihugu yari yatubwiye yuko bigiye gutangura mu minsi ya vuba ikibazo ca nyuma ni ikibazo kijanye n'ivy'ubutunzi nkuko hari abagiye babigarukako mw'ino minsi umushikiranganje bijejwe ageza iminsi ashikiriza ibitagenda neza ibintu vy'ubunyonyezi biba ariko mwebwe mu biganiro mwakoze imbere mwaravuze yuko mu mugambo CNDD-FDD muhanura mukurikirana ibitandukanye harimo n'ivyo vy'ubutunzi bw'igihugu mbega none ko umengo ariko aravuga aratakamba ukamengo hari ubusuma ubunyonyezi bukabije mbega ntimugihanura vyoba vyagenze gute murakoze murakoze kumpa ijambo nitwa Ndayizeye Nadia muri radio na televiziyo vy'igihugu aba na jewe ndabifurije umwaka mwiza wa 2026 ikibazo canje ni kuvyerekeye ivyo gupanga amazu ngaha mu gisagara ca Bujumbura mu gihe abafise amazu bapangishije baguma baduza ibiciro mumbure bikava ku bituma bitandukanye mbega umugambi CNDD-FDD ukora iki kugira iki kibazo gitorerwe inyishu narirya n'amatongo aguma aduza igiciro ku murindi munini murakoze nitwa Claude Kaze abakorera radio na televiziyo by'igihugu mfise utubazo tubiri n'utundi tubiri ntomoza mbereye kuco ntomoza nico mwishuye ku kijanye n'abasirikare bari muri Kongo mwavuze ko hari abavuyeyo kubera bagombye gukoreshwa amakosa barataha mu gihugu ariko mwemeye ko hari abandi bakiriyo mu nyishu yatanzwe n'umukuru w'ibiro bikuru vy'igisirikare c'u Burundi yaravuze ko abasirikare b'u Burundi bavuye muri Kongo mu kubahiriza amasezerano yariko arasinyirwa i Washington mbega mwebwe kwemanga ko hari abasirikare b'u Burundi bakiri muri Kongo ntibingana nuko mwemeye ko ayo masezerano ya Washington u Burundi buriko burayarengako kuko ni kubazo ntomoza nakajanye n'ibitoro mu mwaka umwe ibiri itatu igihugu c'u Burundi kimaze kiri mu ngorane y'ibitoro ikibazo cagiye kigaruka kibituma bivuga ko ari amadevize mbega hamwe amadevize mu myaka itatu ine itanu iri imbere yoba ataraboneka mu by'ukuri tuzoba tukiri mu kibazo c'ibitoro nk'uko nkaca ngira nti mbega ko igihugu c'u Burundi gifise abagenzi umuntu agirwa n'umugenzi n'umugambwe CNDD-FDD uri ku butegetsi turizera ko ufise abagenzi mbega wa muco wo kwikora ku mugenzi kugira ngo agufashe mu bigoye mwebwe ntabwo mushobora kuba mu uyumvira utubazo twanje tubiri rero ni ku kijanye n'abakozi ba leta mu kiganiro umukuru w'igihugu aheruka kuremesha mu kurangiza umwaka mu bibazo bamubajije baramubajije ikibazo c'abakozi ba leta bariko barata ubuzi ku bwinshi mu nyishu yisho yaravuze yuko ngo abariko barata akazi
ego ari abantu badakunda igihugu. Mbega namwe mu mugambwe nuko mwoba mubibona narijya impamvu ituma bagenda bavuga bati nagahembo katagiwe n'ubuzima bw'uno munsi na cyane ariko ko n'umukuru w'igihugu atwibutsa ko abakozi ba leta arabikorera. Hanyuma kandi kabazo nakajanye ni nuko ibanki nkuru y'igihugu eruka kwemera ko abaja kurangura mu Bushinwa bashobora gukoresha amafaranga yo mu Bushinwa amayuan. Mbega vyoba byazanye akarusha kahe mu gihe ugiye ku isoko nta kintu na kimwe cigeze gikoroka igiciro. Mbega iyo ngingo ntiyoba yorohereje abadandaza bikorera urudandazwa. Akabazo ka nyuma murantungana nabuze kunse tubiri nashaka kubaza mbega mwebwe murumviriza ibivugwa n'amasosiyete civile kubera ivyo bavuga kenshi nk'abavuga ku vy'ubutunzi fashe nka Parseme canke Oricom ntabwo twigera twumva umuntu wo muri leta avuga ati ko kintu cavuzwe na Faustin canke Gabriel Rufyiri ukuri nuko mbega mwabumviriza canke n'abantu baraho bivugana ivyabo gusa bikarengana. Murakoze. Murakoze cyane. Nanje ku mazina nitwa Eric Ndamvaneza nkorera radio Irebe FM. Ifise akabazo kamwe aheze amezi turi mu ntunganyo nshasha y'ivy'intara ndetse n'amakomine Burundi bwo butwagwa hisunzwe intara zitanu n'amakomine 42. Mbega nk'umugambwe SNDD FDD abanywanyi b'umugambwe mu ibi bihe iyo misi tumaze turi mu ntunganyo nshasha byaba bimeze gute? Baramaze kuba biyumva muri ntunganyo nshasha cyangwa byifashe gute? Mbega mu bijanye no guterera haba mu bikorwa by'iterambere byo mu mugambwe ndetse n'ivy'igihugu byaba byifashe gute? Umusaruro umeze gute? Mbega mu gihe umusaruro udashimishije mutegekanye iki? Akabazo kanje nako. Murakoze. Ego murakoze ku mwanya. Jewe nitwa Nsabimana Lengi Stefan aserukiye ikinyamakuru Isanamu Media. Akabazo kanje ka mbere umugambwe SNDD murafise Isanamu Media. Ego umugambwe SNDD murafise umugambi mwise turere Burundi aho biboneka ko muri ko muragomba ko ibibondo by'u Burundi bikurana imico n'imigenzo by'u Burundi ariko nkuko biboneka nta bigo cyangwa amasantre ashobora kubera ibikino mparamico n'ibihari biri ku rugero rutonya nk'abitwa Umunyinya canke Izuba mu gihe n'ikigo cyahora Palais des Arts et de la Culture ubu kirimo akaguriro k'ibihingurwa mu Burundi ubunywero obere n'ibindi. Muri CNDD murategekanya shigwaho y'ivyo bigo umugambwe CNDD murafise umugambi mwise turere Burundi aho biboneka ko muri ko muragomba ko ibibondo by'u Burundi bikurana imico n'imigenzo by'u Burundi ariko nkuko biboneka nta bigo cyangwa amasantre culturel ashobora kubera ibikino mparamico n'ibihari n'amashami hari biboneka yuko biri ku rugero ruto nk'abitwa Umunyinya canke Izuba mu gihe n'ikigo cyahora Palais des Arts et de la Culture ubu kirimo akaguriro k'ibihingurwa mu Burundi ubunywero n'uburiro OBR n'ibindi. Muri CNDD murategekanya gushigwaho y'ivyo bigo. Akabazo ka kabiri umugambwe CNDD urarangije imyaka 20 uri ku butegetsi hari ibyarambutse ku ngore n'ivyagoranye kuko ibigora bigora abagabo n'abagore. Mbe dufatiye ku manota kwijana umugambwe CNDD mubona ukwiriye amanota ngahe? Muri iyo myaka 20 mwari kumwe n'iyindi migambwe mu kurongora igihugu ariko ubu muherutse gutsinda impaka n'akaye kabijya kubona umugambwe CNDD uri gutanga igihugu wonyene. Akabazo ka gatatu akabazo ka nyuma turabona umugambwe CNDD hari umuhari witwa ibiswi by'inkono turabo igisata cy'abana bitwa ibiswi by'inkono turabona barigisha gukunda igihugu n'umugambwe kuva bakiri bato. Tugiye muri kahise turabona harigeze kuba umuhari bitwa abapionnier wakomoka ku mugambwe Iprona naho nyine biboneka ko bigishwa nk'ibyo nyene mbere no mu gitabo cyo mu isomero mu myaka y'intango harimo igisoma kivuga nk'ibyo sinzi ko kirimo.
mbega abavuga ko ari yanze wenyine mu icupa rishasha uba bihenze koze abavuga yuko ibiswi vy'inkona ari abapiyoni ba kera abavuga yuko ari yanze wenyine mu icupa rishasha uba bihenze Je nitwa Jean-Marie Vianney Ngendakumana nkorera radio nitwa Jean-Marie Vianney Ngendakumana nkorera radio televiziyo Isanganiro bwa mbere nashaka ndakwifurize umwaka mushasha y'iteka ndabagomya banga mwese mwaje gukurikira kino kiganiro nashaka gusaba imbabazi ngo mbagaruka ku bya siporo mu kiganiro muruka kuduha tuge dukorera mu zinkino Makamba sinabose umwanya wo kubaza nashaka ndababaze mwatugiye yuko ibikorwa byo kubaka stade Intwari arizo mwashizemo ingufu cyane bica bituma umugwisiro kirangiye intamba mu rugamba udahabwa ingufu ari nazo zatumye utigenjeje neza muri zino nkino bahoramo bega n'igiki mwamubwiye gufasha kugira ngo turabe yuko byateka mwateye Burundi muri 2019 tubishika ko twisonze ihangiro bimumenyereza yuko muri 2010 mu mwaka uzokurikira azodutwara muri kandi kubijanye na stade Intwari wari arongoye umugwi kubaka kijya kibuga ubwa mbere abanyagisagara turabashimira cyane ko mwatugarukanye kuri stade nyuma y'imyaka 4 inkino zibera hanze twakengurutse cyane gose twashaka kubabaza rero mbega kijya kibuga cyoba cyatwaye uburyo bungana gute mu kucubaka hanyuma hari utuntu tutarakorwa nk'aho dukorera mu gutangaza inkino arashushe cyane bituma dushuhirwa sinzi ko mwamutegekanya kuzodushiramo climatiser kugira dukore tworohewe hanyuma ikindi naco nyine iteka kubijanye n'abasigaye bakota ikibuga bakakira inkino hari abarenga amategeko twarabonye nk'urukino umugwi wa Vision sinibuka umugwi bariko barakira kijya kibanza abamenyesha makuru bajeje kwinjiriramo hacamo abantu kandi benshi bavuga uti abamenyesha makuru ntibarishe nta burenganzira bafise guca nk'ahantu turabona kandi muri irya zone ya media iyo ariko araba inkino abantu baza kuyicara atari abajournaliste bega ivyo bibananje ntibonye irya komite ya CAF ijeje gusuzuma bazohava babikorera tugasanga barafatiye ibihano mu gihe twe twakengutse ko twagarutse kuri stade murakoze Irebe FM